Pulanani khapangni marketing sungno ani YouTube channel hoite norokna ang paiplay hamai ma yapro tan ke norok jotono saksari kaham tongna norok jotono saksari kaham tongdi tei norokni bagai tini tubujak rignai risa naithok ke norok panjani bagai kuno wanamni nangya wanamna krei ke norok krungui tongdi norok krungui tongkhangke norokni hamjakmani sajakmani norok pai manai ke norok ani YouTube channel o ketalngai tongkhangke norok subscribe khlainadi tei norok next hotebo content ketal content kaham norok nai manai ke norok tabukbo ani channel no subscribe khlaiya kongkhangke subscribe khlaina jodi please norok ani channel no subscribe khlair jodi ke sung buini naina khangke sung blai kheno subscribe kobang kajak nugo kesung nijere nijini dofa bai nijini dofa chubachu khlailena ke hani bagai norok ani channel no sajagai tongkhaba subscribe khaidi sajai khaba ta khlaki ke norok tomungno rignai risa nangai tongkhang kangke norok pai manai ke norok painani bagai khomulong phalnok ni duitala sakao norok thangkangke orignai risa norok pai manai ke norok nugui tongkhana srai poriskar babe kusuk naithok rignai risa ke norok nangai tongo hingke norok pai manai ke norok ni bagai tebo bwskango kaham content sokpainai norok ani channel no subscribe khlainadi tei baksaba takna kwrwngke norok oroni bisingo no bo bwthaino naithokjak bo bwthaino chajak norok risungui bwthai sai tagui mano ke norok nang oro poriskar khano srai khano phunugui tongo ke norok naidi ani bino paya sakjora ke norok tebo poriskar babe kaham ke norok nugui manai ani video no ke norok painani bagai tawanadi ke norok pai manai ke norok ani channel no sajagoi tongkhangke lak subscribe khlainani tap bai rok ke jung norok ni bagai bwstango tebo kaham tubinai tongo ke norok ani YouTube channel no subscribe khlainai ke sung kusoko kanani bagai sung norok ni subachu nango tei norok ni hamari nango ke norok ani o channel no sajagoi tongkhangke please subscribe khlaina jati tei ano subscribe ani channel no subscribe khairnani ta pogjati ke norok watch korok subjak naithok pai manai ke norok ni bagai sokpai tongo rignai orosung hunuka tin khan ke norok o tin khano norok bobono hamjak bobono naithokjak paimano sudu tin khanya aro tebo rignai kwbangma tongo haikunu chung sudu nokno tin khan phunuka ke o tin khan phunukmani jagao norok obono phono naithokjak hangke norok paimano ke oboni bisingo norok obono naithokjak sidrajagoi tongkhe norok aro basia nainai paimano ke norok ang o color no chawui jangke norok ta kaisa oina color phono nainai paimano tubo chung norok no oro tin khan phunuka ke norok pani no musungui tongkhe dakti krungdi dakti thangui paji ke rignai to belai no sel thangui tongo tabo ani bagui norok dakti thangui krungdi dukano ke norok dakti no pai manai ke norok ni bagui tebo chamati sikla naithok bo tubujak ke norok obono bo naithokjagoi hamjagoi tongkhangke norok pai manai ke norok painani bagui bo obono painani bagui bo wanana nangya norok khumulung bo thangkhano mannai ke asukno norok ani YouTube channel no naitong